Asa tamulai tapahohoma martangiang mahita di bagasar hatabi. Amin. Tapuji matuhata marhite de nomor 20 sada ayat sada 1 ayat 2. Yesus muali ngoluku si pangolu toriki adi bunuh musuku imahamate ali homanani hamagoan pahon hangoluan alani hupuji ho tumari uhalido halea orisa reheti jurbe talidot pasta tung di taon hosude paluahon na pogos sia tangan ni sibolis alani hupuji ho tumari buhalido. Marhite-hite goarni di bata aman, dohok goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni to di porbadia. Tongo doa kasahit tadi usung ibanam, jala aka padangolata di porsan. HP alani pangara serta ibana tertulang. Totta ibana mabugang Apa itu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata. jala binain ni bugang na malum itahilala Martang yang mahita. Alea manami para sirohana semurung, di batani hatuon nami, huingot hamido di aka ari, on pananong dot hamamati ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Pahibun marohanami, jala parbadiai mamikiri, sudina tinonnai. Patadaho matuhami dosa nami, asa dersak rohanami, asa hupopopami hisap-hisap do sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasat hami lomo ni rohani na manubus hami. Asa martua hami marhite siani rodi sangilingna. Sait patupa may di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak hakulungan ni roham. Amin. Hudul mahamuna. Mari demehita sa buke di nomor 700 sada ayat sada do ayat tulu. Yesus Tuhan
Alayang ko situan ni malimi rodi sadok rabot gudang mangalului panidangiyon do Pak Jesus mabay marutak ko sa ibana. Alay dang adong jupangsa. Ailando niya na makatidakon gagap do pa ibana. Alay dang mardumu na hinadakon na siday. Laos hehema deba sitidangi gagap do pa ibana. Akanin na do. Hubigi hami do ibana madok. Loahak kumajoroon na pinauli ni tangan. Jala di baga sa tuluari pajong jungok kuna asing. Naso pinauli ni tangan. Alay nang pesongoni. Dang mardomu na tindakon na siday. Dungi hehema situan ni malimi itu tonga-tonga. Disukuma Jesus nin nama. Tungso alusamu do. Nah tindakon na siday do pako. Alay mahomundo angko Jesus. Dang agia aha di alusi. Gabi disukun situan ni malimi ibana musik. Didok mak. Beha. Kristus doho. Anak ni si Pujioni. Jadi Jesus mak. Ahudui. Jala idau muna do anak ni jolmai hudul di siamun ni haguguon. Jala ro marhite-hitehon obun na di langit. Gabi diribak ko sito ni malimi mapakian na. Huhu madidok. Pola luluad dope siti dangi. Nunga dibegi hamu pangaliaw nei di dibata. Behado di rohamu. Gabi sudi manasida manguhum ibana marutak kosa. Dungi dipukana deba sian nasida manijuri ibana. Dibulang mamatana. Dipastabi mabuhina. Huhut madok tu ibana. Manurirangi maho. Nang akana po sa manahopi ibana. Laho mangalobuti. Maredemeta. Siya bukede walupulusada ayat tulu. Pamorsoon ni si Petrus. Alay jongjong do si Petrus tertukan balian di labung pitui. Jadi ruar masih sian nasadai. Nama si dadan do si tuani malimi. Maka tai do buru-buru si jaga pitu. Gabi dituki huma si Petrus tu bagasan. Dunginin na buru-buru si jaga pitu imamadok si Petrus. Daho sada sian akka si sian nihalakan. Jadi di dokma dangi yahu. Alay na jongjong do si akka na poso do akka opa samar sudu-sudu. Di pasudu-sudu na pinasana binain dengan dinain. Jadi rap doho na si dama jongjong si Petrus si mars sudu-sudu. Alay di suku situan ni malimi ma Jesus taringo tu akka sisianna. Doho taringo tu podane. Jadi dia lu si Jesus ma ibana nin nama.
patardo hataki di hatoropan. Natotong do aku mengajari nasa laut di bagasan perguruan nang di bagas jorope parpunguan ni saluhu jagudi. Dangadong manang aha ku kata akon marsibuni. Buasa ahu di suku kong nasida nang ubigi hataki i masukun. Adi boto nasida do naku katahoni. Dung didok Jesus songoni. Di pastap sada opas na jongjong di sima ibana. Hukut madidok. Songoni do panganusim di situan ni malimi. Dungin na Jesus mamangalusi ibana. Iya na hurang na hudok. Hajong jok kon hurang na. Alay anggo na honado. Buasa pasta pumuahu. Asa disuruh si Hannas ma ibana. Naung tinalii tu situan ni malim si Kayapas. Laos na jongjong do bedisi. Si Simon Petrus masusudu. Gabi didok nasida mamadok ibana. Dadoh sada sian sisian nang. Jadi mamorso ma ibana nin nama. Datung iyahu. Dungi didok sahalat na poso ni malim. Si solho ni napuna pinggol na pinistikon ni si Petrus imam. Dahui dahorap dohot ibana di por laki. Jadi di porso si Petrus mamuseng. Dungi pitor martahua mamanu. Mared demeta sebuke di nomor 170 sada ayat sada. Tuhan Yesus jalamate manikot si Judas Iskariot. Torang ni hari naing martutuk masude akka situani malim. Doho situani bangsoy do Pak Yesus lako mamusa ibana. Ditali jala dituguna sidama ibana laho pasahaton tu panguhum silatus. Jadi dung diida si Judas parjehi. Nanaing honohum nama ibana. Disolsoli marohana. Di paula mana 70 rupiah itu akka situani malim. Dohot tu situani bangsoy. Nin nama. Salah doa. Hujehehot do hape nasomar pipot. Ala didok nasidama dang rodi hami hodo nasari disi jadi ditipal homma peraki tu bagasa joroi la sumurut siani la homanikot alai dibu akka situani malim mahepengi nin nama dan jadi padungun itu artani joro aitu nuhur ni mudar doi. Jadi mardus ni roh hana sida manur hossa tuladang ni padihudun bahen parbadan ni halak dagang alani do bahen namar goari ladang mudar rodi sadarion disima jupang hatani padang Jeremia nama dok dibuat nasi dadona 70 rupiah asam ni na asam diasam diba anak Israel
Dungi nili hommai manuhur ladang ni padehudon. Songon nani dokon ni Tuhan itu aku. Mari demeta sebuka di nomor 171 ayat 2 do ayat 3. Tuhan Yesus diculuni silatus dungi tu Herodes. Dungi hehe masaluhu nasi dan apungui mabuan ibana tu juluni silatus. Dia luhun nasi dama ibana nin nama. Nada po hamidoon pabalik-balik kon bang sonami. Jala mangorai mangalehong guguat tu kaisari. Dipadok Raja Kristus do ibana. Gabe di suku silatus ma ibana. Hodo Raja ni Yahudi. Jadi dia lusi ma ibana nin nama. Songon nani do mi matutu. Dungin na silatus ma do akasitu ni malim doho na torobi. Dang adong dapat aku salah ni halako. Alailam digugohon na sida do madok. Diguturi ibana do bangsoy. Ay saya mengajari ibana di sadok tanu Judia. Mamuka sian Galilea sahat rotuson. Alay ubegi silatus. Manuk kuma ibana. Manang hala Galilea ibana. Jaladung diboto. Nasian gonggoman ni si Herodes ibana. Disuruh ma ibana tu jolo ni si Herodes. Ay tongod do ibana di huta Jerusalem uji. Marnida Jesus Herodes lasi tu marohana. Ay nunga na niyan liling na. Saya nang idon na ibana. Ala na dibigi baritana. Jala di arok rohana. Idon na tanda sada si patubonna. Jadi gudang-gudang ma disukut tu ibana. Alay dang adong dia luci Jesus ibana. Di sido akasitu ni malim. Ro di siboto surat. Jala gugu-gugu do ibana dia luhon. Ia si Herodes rabdot akadonganna. Direhe jala dililai do ibana. Disoluk ko mapakyanan na arga tu ibana. Langsung ni disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari maraleale si Herodes. Dohot silatus. Nama si hosomat do nasida anggo na selao. Tapi gima edde puji-pujian sian punguan ina Esther.
Pamarede mehita sa buku di nomor 171 ayat 3. Siniroha madihamu doh dame nasian debata amata doh nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna dihamuna damang doh dainang na hinakulungan di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabihatan debata di partayangata pasun napa dua kundi borngino. Imana tersurat di buku Evangelium Matius bidu 26. Mamuk kami sian ayat 60 sia satu ayat 75. Tangiho kamu ma hatani debata. Di suadahun si Petrus ibana. Alaina hudul do anggo si Petrus di alamani. Jadi didapoto sada paro puama ibana madog. Doh dongan ni Yesus nasian Galilei. Jadi di soda umma di julu nasida salu nanin nama. Dakku boto nani do mi. Dungi dinaren luar ibana di ida parupuan na asing ma ibana dido ma tuaka na di sini odo sada dongan ni Yesus nasian Nazaret. Jadi diulahi ma maswadakun pola manolon tung nasohutad dado halaki alaidung satokin nari didapoton akana jongjong di sima si Petrus madok citong tahe doho sada senda-sida ai pakuling mido patadahoko dungi di papurakon ma dirina huhut manolon-nolon tung nasohuta dado halaki ninna. Jadi pitor martahuak mamanu. Jadi diingot si Petrus mana ina tahun ni Yesus tu ibana. Tolu hali soda konomu aku. Tagas so martahuak dope manu. Dungilah ko masih Petrus tu balian tu matangis situ tu. Ima sah. Hurian itu hatta na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus. Somaldo tapatupa pertanyaan pasionon. Ima laho marningot via la dorosa. Jalan menuju salib. Asa tung takas jana asa tung bagas tahilala taatusi lapatan ni holong doho pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus marhite penderitaan ini
di pasionima nang tarida hapor siota nang tarida ima parsitutota via ladorosa asa marhitima dia makadongat sa hapor siaon. Memang taida meragam do pangalako ni jolmai ditiki masa paso, ditiki di penderitaan ni Tuhan Yesus na masa di Jerusalem. Jalai do nang naning do honon na masa sa tutikyon. Haru-haru kana masa di hamakadongan na meragam taida. Molo tapay huti siya minggu palmaromi. Ima nama jodoh nang idota ima ragam ni pangalakoi adong do namarlas ni roha di pasioni ima marhite namar mare marhite nama buan ima sibabuana Tuhan Yesus songo boru-borui nama miyahi Pak ni Yesus na bola di do si Judas sayang ni miyaki. Adong dong pangalahom se na reaktif di pembelaan. Isay ninna na toropi. Isay nang majehehok ko Tuhan. Itu adalah salah satu sikap reaktif ni sisiani. Adong dong dipasioni na mempersoalkan kedudukan termasuk Pilatus doho si Herodes termasuk akamalim doho si boto surat nang termasuk pe akasih ni Yesus mempersoalkan kedudukan jala adong do nasomak kalau mohon pengajaran di Yesus ala terganggu eksistensinya, terganggu pengajarannya, terganggu dok mana. Sehingga tidak disukai dan dihalomohon Tuhan Yesus. Jala nepait adong sian sisiani ima nama jehon. Di jeheho guru na tolu pulu keping perak odo pinapait baru mamse tidak diturputon reaksi ragam ni pangalaho ni si Petrus nama suadahu Yesus gabe sada suku-suku nabaga dudu hitam buasa di suadahu si Petrus Yesus naburtui Apa taboto dong. Si Petrus dosada si sean murid Yesus yang paling dekat dengan Yesus. Ibana do dibuan manang tu dia. Tu dia pe pakobasion di Yesus sola si Petrus do dibuan. Jala si Petrus do anggo apala na paling dihapor si ibana. Si Judas nakaning ima bendaharana. Si Petrus tangan kananna. Di situ rabereng otak. Apa nunga gudang nian waso. Nunga gudang nian mujizat dilihat dan dirasakan sendiri oleh Petrus. Bahkan di ayat 35 luar biasa harus kasih tongatan si Petrus on. Dungin si Petrus mati bana nang mate pe ahurap doho dang masoda honok ho langsung ni do hatan solusian. Di ayat sebelum nang edu imana tung naso suada honok ho. Ama perjuru mate. Itu adalah sebuah reaktif. Itu adalah sebuah iman akangani horak kata. Magopodo. Habe taida si Petrus palua hudina do. Hola kataro di banam.
Ternyata Petrus itu adalah hanya mulut besar. Molope di ujungnya, ketika Yesus bangkit dari kematian, Petrus itu ketika dikuasai Roh Kudus adalah orang yang paling berani menyatakan memberitakan Injil. Sampai ia disalibkan kepalanya ke bawah. Alain, tidak di bagas 10 tahun. Odo, nama saya menarik, nuaing ternyata dihitam. Tapi dari si Petrus iman akan ingani bahwa ternyata di si tahunan ni Tuhan Yesus dang rap makilalahon. Holan na tabo-tabo na ido hapik doho si Petrus. Anggo na pahit na anggo na paling menderitai, anggo siksaani rehe-rehe. Di badaw do. Dang be diingot ke akrapani, dang diingot be paraleleoni, dang diingot be harosuon, kedekatan, semuanya menjadi sia-sia ketika diperhadapkan dengan penderitaan. Itu benar, masai pek do hatani si Petrus odison. Dia mah kadongan, tidak mah salah ini dari pinaknya madok. Udah kasada. Saya sitong na belum siapa-siapa perempuan itu. Ngapitor nyali ni mana nak kaingan nyali yang besar. Hawalan buru-buru na biasa-biasa do dipitui. Ngapitor di nak kain buru-buru na biasa do. Adaw. Aku tadi. Lapatan na dang nalaskar do pe. Dang menuk si cata do pe. Wala buru-buru mando. Hera na mirip suaram. Hera na mirip logamu. Oh bukan. Sampai 3 hari dia makadonga sahapor siya. 3 hari mata berin di bagas 30 tahun di suadahon si Petrus tu hatain. Naung ni tali-tali, naung ni rehe-rehean ni. Si Latus do si Herodes. Do natoropi si Boto surati. Arani dia makadonga sahapor siyaon ahama. Nanaing buatota siya turpuk passion na padua hono. Ahama nanaing idota ima siyan Matius 26 ayat 60 siya 1 ayat 75. Nang tarenungkan gabe sadahanguluan siya turpuk passion na padua hono. Adong piga-piga nagai bisa ada pedoman parsyajaran na arga dihitam. Parsyajaran na arga na hidahami sa turbukon iman na dohon na ngulut tahun kesempatan doi. Hidup ini adalah kesempatan. Memang ajut tabigi ala arong do ede. Hidup ini adalah kesempatan. Edi Penunga sangat populer. Edi Penunga hampir sudah hitam foto. Alai kodohono terus ada persyajar senama saun ima bahwa hidup ini adalah sebuah kesempatan. Aladang boy behitam mulat tupudi. Argado tiki argado ngolut taong. Asau nang galau hita. Mau lorong akan amasa. Asa unang imam gabi mabiar hita unang tasalah. Odo kegalauan ni si Petrus. Di kegalauan ni si Petrus ibana ima adona kaingani bahwa dia adalah tidak berani menempatkan kesempatan itu kepada perempuan ini. Asyandina pido imana harwa tu buru-buru ido morena. Belum tentu dia langsung mati. Tetapi dia menghilangkan kesempatan itu. Aitor mabir di mana tu buru-burui. Holad dido. Karena kita belum tahu apa yang terjadi. Seandainya juga dia berani. Sama seperti Daniel. Sama seperti Sadrak, Mesak, Abednego. Ketika diperhadapkan dengan Tuhannya. Toho doho, cuta dewa, toho. Apa yang terjadi? Ternyata dia tidak terbakar, ternyata singa itu tidak bisa memakannya.
Alai di kesempatan odo tai derupani. Ketakutan ni si Petrus itu adalah membuat jauh dari Tuhan. Gabi mabeni mana hola didok tuduhani bere kamumang. Itur madaudu, itur lari do si Petrus. Gabi senadao nama di huti-huti mana Tuhan ini. Senadao nama di beringi mana penderitaan Yesus karena dia takut apa yang terjadi kepada dia. Kesempatan itu tidak dipakai untuk menunjukkan identitasnya. Alai bitur gabi mabir di mana? Gabi magoma kesempatan na argai. Alani kodohono do tu hita dia makadongan. Salah satu kesempatan yang sangat berharga jika kita dipakai oleh Tuhan. Moloboi gabi menteri hita kesempatan di situ menyatakan karya Tuhan bagi siapapun. Jangan pernah takut. Molo dele debatape peho hamo round. Kesempatan itu pakai jadi anak Tuhan kamu dikenal. Orang kaya yang dikenal adalah orang kaya yang diberkati. Yang terus dihoyartai. Ale pakai me kesempatan gabi diingot jol maho. Pakai me kesempatan gabi terpasuk-pasuk ho. Molo manajer pehita pakai me kesempatan untuk menjadi berkat. Aiso na terus so manajer di si. Marwaktu do, martiki do, alai nunga gabi buhi pasu-pasu. Jangan pernah takut. Unang tabunihon hadirion mudisi. Ay unang do songoni nunga gabi pejaba imana ditabuniho kadirionna. Nunga gabi namora imana ditabuniho kadirionna. Ketika dia mempunyai kekuasaan, ketika dia memiliki maul di gabi mertabu-tabuni. Maul me dihubungi jolma. Maulu dihubungi pe iparate, handphone HP. Luar biasa. Ada hubunganmu Pak Jokowi. Luar biasa ada nomor teleponnya yang khusus selalu dijawab. Tidak pernah satupun digagalkan. Setiap ada pengaduan. Itu adalah salah satu tiruan yang luar biasa. Kesempatan tidak mundur. Bayi itu benda mulubui sampai tulu periode petaho Pak Jokowi. Itu holongero harta di mana. Ala luar biasa. Kesempatan itu tidak pernah disia-siakan oleh Pak Jokowi. Selalu membuka ruang kepada orang. Membuka ruang kepada orang yang percaya. Membuka orang kepada siapapun. Songoni donang tuita. Tapakai kesempatan ini. Manang akan aposon di bata. Manang situ apa kita di lingkungan. Manang dia. Pakailah kesempatan di waktu gabe. Unarong nama biar. Tertengok mati di Tuhan ini. Karena hanya Tuhan yang tahu. Alfa dan Omega. Persiajaran na alga dia makadongan sa porsyaw di pasyo paduon marhite turpuko kuidahami ima gabe berengota dipakai Tuhan Yesus dan memang iso manuk itor martahua do manuki tulu hari hola margau si mana ada yang kita petik dari situ kesetiaan ayam pelajaran na argamo kesetiaan ayam tetadar manuk dak kasitiye Merga tiga tiralik ni. Ih, depan siapa? Merga tiga tidak arok kaya manuk na setia. Merga tiga tiri. Itu benda mau dulu do baru ketiga tialek na atau emak paralek manuk dui tornin dari pani. Artinya kesetiaan ayam. Arok kalek nesa dami no to. Tui si mana setia. Alani di guarema kesetiaan ayam. Nalasido nang taida di bagasa turpu tau dia makadonga sahapor siaon ketidaksetiaan Petrus itu terjadinya ima bahkan marsupai mana manolon-nolon ai nangirian ni mana pola do sape manolon-nolon si Petrus irupani itu kan hal yang sangat menyakitkan luar biasa dui jalaido nanang pinengok ni turpu kotu hita janganlah kesetiaan seperti ayam una songom manuki hita Aisyah lo berhata namar dongan dan setia. Apalagi Tuhan sangat senang melihat orang termasuk Daniel dan Daud sendiri, Ayub sendiri. Tuhan sangat senang dan bahkan 10 kali lipat diberikan berkat kepada orang setia. Anda tabuan, marahali-hali pemolo setia, anda tabuan mendonganio. Ale molo seholan, dangarong biar taniba dan pejabat biba.
Abaku nangiria to sipata ikon na mora jale ikon na pejabat diba asa gudang na sitia tiba asa gudang alale niba. Tetapi manusia juga sangat senang kepada yang setia. Senidok di rupani to kanapo sope molo marhalle pe pacaran setia lah. Ai taingot molo horbo hatana tadi dari sitio pun tetapi manusia hatana itu sitio potam. Lapatanna bahwa manusia itu harus setia dalam perkataan. Itu benar tuata. Molo haposa ko dinamet haposa maho nang dinabalga. Molo setia ro nama rumah tangga porsia mamnatabuan ning. Nah, tabu rumah tangga na setia. Ada mo do asing-asing go sa kisitian ni mano ko nakin nama rumah tangga paitian. Ta paitian. Alanima. Suatu ngarong rumah tangga na setia ayam kampung bertelur apa nih nasawon itu alai setia yang betul-betul yang rela itu tanggung jawab ni BP molo dikareji setia pimpinan kita juga merasa bangga dan merasa puas dan kepada teman juga siapapun jika kita setia kita dia kajaji setia dia perkataan bana tabuan basongoni akka ina estero pemilu setia ina SPHP bah masing-masing songoni akka amang songoni akka parhaladu wah data buah menikmati paralel ni alanya ala setia dina paet dina tabu sapa kilalaan apalagi mah di bata Tuhan sangat senang kepada orang yang paling taat dan setia. Na parpuri madia makadong saha porsiaw alani persiajaran na arga na taida di baga 10 tahun. Gabi si hangulu honot tak di pasun na padua honon. Ima jangan kehilangan kesempatan. Unak ko terpengaruh. Unak ko mabiar. Alai ikut dohonot tado apapun yang terjadi. Jangan pernah terpengaruh karena kesempatan itu tidak terulang. Iko dohonot tado, hidup ini tidak ada yang kebetulan. Tetapi hidup ini adalah sudah direncanakan oleh Tuhan. Jangan suatu ngadong terpengaruh. Suatu kapor siot tapi murah-murah terpengaruh. Alani situasi, alani keadaan. Alani hapogoson, alani akana masa. Jangan pernah kita tompir mus dengan dunia ini. Jangan menjadi dua warna iman kepercayaan kita. Yaro songoni adong dua mahasiswa kakek tu Aceh. Tapi tu Aceh agak tu daerah pegunungan. Jadi di Tikinaka Kenon dibagi mamar kelompok-kelompok dua-dua halak. Tu aka sekolah-sekolah. Jadi adong mah dua halak ruas di HKBP. Di lama nasi dalam mula sa sikolon hape bahama alasan gunung do. Polaro mar 3 kilometer dangadong kendaraan. Amar 3 jam nasida. Polado nunga mauas jala male di pardalani. Nunga tung masai mauas jala tung male situ tu nasida. Hape di tonga dalani adong ma sada bagas. Di tor di bereng nasida ma bah. Adong penghunina. HP tepat ima di perdana masjid masuk masjid itu bagason. Tepat di bulan ini persiajaran ima musim puasa. Di bulan pitu. Torijakon Pak Ustadz do. Oh silakan masuk. Ala Pak Ustadz di mana Bahama? Di sana hampir 95% Muslim. Jadi masuk nasida dipersilakan masuk di sukumah. Jala di doa kami begitu lapar Pak. Begitu haus kami dari kampung sana mengajar begini-begini. Semua diceritakan. Iya, aku tahu kalian sudah lapar dan sudah haus. Dan kita juga tahu bahwa bulan ini adalah bulan berpuasa. Tapi tahu, dan saya juga tahu siapa kalian. Dungi di Babuama, di sukumah. Roma Pak Ustadz supaya aku jangan salah memikirkan di suku mah molo hoamang ninda matomaton. Oh,
Asa torlas rohani amat to diliano nong mangan, diliano minum. Ito redo amat tema. Non sidul dulio molo amang ustad Islam do agamaku. Mo lihat tema di huamang Islam do. Rol manong angan muse. Ho? Kalau aku Pak, aku Kristen. Oh, iya. Oke lah. Karena hari ini bulan puasa, kita sama-sama muslim, mari kita berpuasa, jangan makan dan minum. Kau Kristen, masuk ke dapur, makan dan minum. Akhirnya Roma sibawo, aku tuh hapati huruk manaking muslim mau, agabi male-male ya biang. Ngagabi haus mabe, holag gabi sibawa manamangan do tabo. Disitulah salah satu konsekuensi. Nah kaning dipikir mana mau huruk kona muslim bahwa bapak ini pasti akan memberi aku makan dan minum. HP daw. HP gabi do taham mapuang. Lapatan na buidu hita songoni selalu hita mamereng-mereng manang magabe patongo-tongo diri manang gabe oro terpengaruh sehingga kita ima kehilangan lau songoni do di bagas turputong. Jangan pernah takut sekalipun kita ditanya apakah kamu mengenal Yesus, apakah kamu Yesus Kristus, apakah kamu Kristen, apakah kamu pengikut Yesus, katakanlah iya. Karena kesempatan itu di situ kamu bisa menerangkan siapa Yesus. Oleh karena itu, jangan pernah takut. Unang suadaho Yesus. Unang gabe iman akangani. Unang mabiar ho. Tu ancaman-ancaman di portimion. Alay passion. Na padua honon. Ingo ma pakukopon ni Yesus. Bola mate. Menderita asa mangulu hita. Lausima barita las niroha sibonota. Di passion na padua honon. Ikorela hita. Jala. Hiduhatan di bata. Nasa nama saudara dirinya alania ido nada pota kanguluan. Alania nama biar masaudara Tuhan Yesus ido nama gua kosa. Atau lausima nagabe songon ucah dita asa tung sudi mahita maniop Tuhan Yesus Kristus dinguluta. Amin. Martang yang mahita. Maulia hati mariho ale Tuhan di bata marhite passion na padua hono Tuhan. Di paingot todo kami asa totong Tuhan namar ningot tami via dolorosa jalan menuju penderitaan, jalan menuju salib. Haji Tuhan parir. Pola do dicingi ho, pola dipasia-sia, pola di Tuhan direhe-rehe ho. Alai tung Tuhan, tung suadong do haruar Tuhan, kutukan tung suadong do haruar cako Tuhan laho pabalihon. Alai honana kapasu-pasu do Tuhan, dilio ko nangpe, pait. Lausi do Tuhan naing gabi ucah dihami. Mula pada Tuhan hatam na bade marhita si Petrus. Nama saudaraku Tuhan tuluhali. Alai di sol-soli do Tuhan dirina di ujungna. Di sol-soli ibana do Tuhan. Tu matangis di ibana Tuhan marningo hasalanay. Marningo dosanay Tuhan. Ali Tuhan de bata. Songoni mana kami juk dohami Tuhan mas saudaraku Tuhan. Di saudara kami Tuhan hodi alanya ka hapugusun alanya ka ekonomi alanya ka namasa nang alanya ka partikero Tuhan juk dohami Tuhan masaudara hoko nang dingul nami siganu pari holan asa melua hami holan asa butong holan asa hagiu di pamatang nami atau ngali Tuhan di passion na padua hono Tuhan ajari mahami asa tung manahak kami Tuhan molo robe hapor suhoni bui hami makamonakon molo rope tu hasi tauloni, boy hami tu hasong komanaon saat tu nama kamonakon. Ido le Tuhan, nagabi songon jamita, unang mubang-mubang Tuhan, roh pikiran nami, alai sitia mahami Tuhan, rodi saliling nililing. Ali Tuhan di bata, songoni ma Tuhan, dia karus niuriam mulai danak satu. Nama tua pasu ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nanti akan namar sahih peri Tuhan apio tanga munabadi leonamu Tuhan hamalumon. Na semuanya kaya nakon nami Tuhan khususna ima na di multimedia pasu saduk na Tuhan sonang ribuan. Mono piare Tuhan adong na positif COVID-19. Wilalahami Tuhan debata asirohan saka portion nami leonamu hamalumon do gogo. Porsedo hamili Tuhan. Di tonga-tonga ni parsoran nami Tuhan. Saluhukna asa wa tidak ko kami danga do siya biaran nami. Asa di bagasang ulo nami mangulo marang mate pe hami Tuhan di bagasang ulo nami om. Nunga Tuhan tusakka mo do tulomo ni roham. Alani papos rohan nami
unang arok kami na mabiar, unang arok kami na tahuton alani kopiton, unang arok kami Tuhan na turmura-mura, mahiw, alay marpos ni rohami, asa ubat ni kopiti Tuhan ima, semangat, pos ni roha, jalaido le Tuhan di igilho siya kami marhite, hatam na badiom. Leonom mo Tuhan di kami saluna, semangat di bagasan, ima holong na siya koing. Pasu-pasu mato nakapar haladum, pasu-pasu uluan ni huriam Tuhan, nang songonia kapadita fungsional, laho makubasiho, nang songoni Tuhan, dia kapamaret tanami, nang ali Tuhan, dia kabangso nami o pasu-pasu saluna, marsugo Tuhan urutan nami debe pasien na parpudi, atong songoni makaros ni huriam, totong Tuhan saluna madohoti pasien na parpudi Tuhan mari marsugot, ima totong Tuhan namar ningot, perdalanan Tuhan marhiti na mangihuton hatam anda badiyay. Urasi kami sa doon sa pangalason namin Tuhan, asa badiya kami dia dopam. Jalo ma Tuhan tangi ilit namin, muliate madiho. Amen. Tapasaha ma piliata, kuhut ma maredihita, saya buka di nomor 217. Tadeon ayat sada los jong mahita. O Tuhan sulikit maaf, sodangi roh aku takas, gogoku soada dia, Tuho au paringgas, Tuho au padono, diho nama Tuho au paringgas, Tuho au padono, diho nama Tatangya koma pilihan na tapapungomar tangyang mahita. Ali di bata amanami na di banogijang. Hodo haroran ni salihut silehu-lehu na ringan do nasa libasan na muliutus. Upasatami masih nasa ni pinapilin nami tuho. Sejala may gabi uap na husus di julum. Paso-paso may dramoti asa upasya kami pilihanom. Pati pun hajang mitong-atongan ni huriam doho di portibion. Bugay marukan nami marhite-hite to dim. Asal tadami gudang ni silihu-lihu mitu kami. Asalam gigi kami dok muliat itu om.
Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmat dok meta ditangiang hatau patai. Alia manami na di banua gijang, sai pinar badia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malo maniroham di banua tongon song na di banua gijang. Lehon matuhami sadareon hanguluan siapari, sesa madosa nami song panasa nami, di dosa lidongan namardosa tuhami. Unak kami togitu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ayhodon apun harajaun, dohot hagugoon, rodi hasangapon saleleng nilelengna. Amin. Sini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata amang. Dohok parsoran nito di porbadia, ima nama dongani hamu saluna. Amin. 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 Dia makadongan buah-buah marsogot patobot tadope ima borngi pasun na patuluhon masuk pukul 10 syawib na paduahon di Jumat Agung di Minggu pagi masuk jam 6 pagi diikuti dengan perjamuan kursus bahasa Indonesia. Dungi ibadah siang masuk pukul 10 diikuti perjamuan kursus bahasa Batak. Dungi ibadah sore pukul 18 WIB diikuti perjamuan kursus bahasa Indonesia. Dungi muse di pos pelayanan Arko masuk pukul 7 diikuti perjamuan kudus dengan bahasa Batak. Napaduahon pasca dohot buah buijuk dohot pasca paduahon. Ibadah buah buijuk masuk pukul 5 bahasa Batak di gereja. Ibadah pasca pertama minggu pagi masuk pukul 7 bahasa Indonesia. Ibadah pasca pertama minggu siang masuk pukul 10 WIB bahasa Batak. Ibadah pasca pertama minggu sore masuk pukul 18 WIB. Ibadah pasca pertama di pos pelayanan Arko masuk pukul 7 WIB bahasa Indonesia. Ibadah pasca kedua hari Senin 5 April masuk pukul 19 WIB bahasa Batak. Songonima buah-buah sia kuriata. Horas madita Tuhan memberkati.